la construcción de los marcos. Yo creo que el Estado español necesita tener un enemigo interno que tape sus propias carencias. Yo creo que es un proyecto político como Estado con, con múltiples carencias y una de las mejores maneras de taparlas es la de crear un enemigo interno. ¿Qué pasa? Que si el enemigo interno que inventas es tan burdo que no te lo compra nadie, allá donde lo inventas, pues te pasa lo que te pasa. Es decir, nosotros... No tenemos, o sea, es decir, el Partido Popular, Ciudadanos y Vox no es que no tengan cero diputados en, en las elecciones generales en el, En Euskadi, porque las urnas no admitan votos de, del Partido Popular Ciudadanos o Vox, sino porque la gente decide que no se cree ese discurso. Es decir, si, si realmente fuera cierto lo que plantean, eh, ¿cómo se explicaría que obtengan tan poco apoyo? Si lo que plantean es tan humano, tan razonable, si nosotros somos unos bárbaros que, que pasamos por...